Hello, gagayam, sakbay ti amin, kablawang kay pa itinaragsak, a Paskwa nga awan labas, naragsak a Paskwa iti tunggal maysa. Ket sapay kumata, agtultuloy ti kinasalun at tayo akanayon. Di Apo Diyos, timang bendisyon kada tayo amin. Sakbay ti drama makablaawa mampay, da Jessa Canares Fernandez, Alberto Cabrera, di Taramon Isabela, kani Gesto ni Ballesteros dita Ifugao. Kapadasan ni Kabsat Vanji sa napudnonagan tintay drama kastitiko nana. Dirman ang biyanang, kababain man nga ibaga nga may saak asado. Kat nadilawan dati kinasadot ko agungatak. Kat umanayan na pangapapaak iti kabalay ko. Adon abalay tinakipagyanak, tawan makanos kanyak akabagyak. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Anya kayo matananang? Bimakbakutan kayo at chismosa? Nagalas kat ti kasta pa nagsasaom kanyak nga inamon, Banche. Kasano? Nagalas ka ramid yo. Abi mapan yung istoryahan nga wan araramidak diti balay. Ibagbagayo pa yung maladladawak nga agririing. Chismisan da kadagiti kakaruba. Ay agdamag da nga ro, di bagagtag paiso. Saan ko nga ichismis? Sungsung batak laang dagiti damdamagan da. Makita damo nga may ngawan aramidem. Maturog mangan laang, Vanji. Katgapotag damagda, ibagayo matan. Imbes sa protektaran dak nga anak yo. Nupod no napatagak kada kayo nasaya at ipadamag yo kadakwada. Nay, anya kumangay tinapintas nga ipadamag ko kadakwada, Vanji. No kasataramid yo, nasaysaya at lang agtalawakon. Ay makamu ka. Kanayon mo nga ibagati kasta. Iso ang makamu ka. Wun, di kay madanagan, tagtalawakon diti balay. Awanan ti ungungtan yo. Awanan ti chismis yo. Umayak man pa nagbakasyon diti balay yo, Uncle Atong. Isarek kong isa nga sa ako abado. Wala. Apay nagapam. Ay, ijay balay Nagapa kami kaninanang, iso nagtalawakon. Kanya. Apay nagapa kayo. Chismosa mga minjay kabsayo. Ichismis na amin na makita na kanyak. Anya matikas di nga ina. Ichismis na ultimo anak na. At daya magkasta. Ha? Chismosa na dya kabagis yung. Imbakbakit na tiki na chismosa na. Anyat inchismis na aya. Abangan no agpaysumay. Nagpaiso nga masapul aya mapanay si istoryahan kadagiti tattao ti mapaspasama ki balay. Hay! Masuronak. Ay, Uncle, ada na lami sa danumiyaw. Anday jay ref. Diyos nga'y, anda. Lukatam jay ref. Ada kami ni jay. Ay, nasayat nga rod. Uminuma man iti na lami is. Barang bumaaw basit ti pudo ti ulok. Aldawan, ngam di malagreng jay ka na ka mo natong. Napuyatan siguro Sa di napanak imisbo iti parbangon kat nakariing pailaan. Alas 3 iti parbangon nga magsel-selpon pailaan. Mala, umunata nga ruda na mamigatan ay adapay papanak. Sige, aggao ka nga ruda ng bakay. Ay na, anyat masidangay, Uncle. Ay, nakaring kamot gaya man. Aday dyan namin saan ti masida. Ingka mga anay. Naaldawan ka nagriing Nasapa kay di pa'y dahil pa nagriing ko, Uncle. Anya? Alas 10 ni tagsapa, nasapa ko ng kitden. Kawamag. Ay, napanan na tirita nga'y. Napan nakilwalaw. Naimbag pa'y ka dahil diyang asawa yaw, tama naglualaw. Kan sana marites. Sana kas kanina nang agrabe ti kinachismosa na. Sakit nanday jay. Di na siguro maikatan ti kinagatal ti dila na. Ibaga na ka amin na mangagkan makita na jabalayan. Bakbakatan. Alahin kakit mga anay. Uray adda kam mali jay inam. Respetwem ta inamlat ta day jay. Makapasuron mga minti style na. Nay, una yan ti kasta lang nga mamangmangan banjay. Nakangat tambay sasakab. Sapay nakashort pang ka. Anya mo da ito nga itlugan, nagapgad. Itlog lang arudan, nagapgad pa'y.
Asino tinagluto ititlogan tay? Kay siyak apay aya. Nagapgad. Ha? Kitaan nyo magbasit ti pa naglutluto yung atan eh. Diyak kaya tinapgad. Husto laang man. Kasta matasigod ti timpla mi kanyang kalmaw. Napgad nga road. Pati man ang linuto yung idirabya dinangdang. Nagadot bugong na nagapgad. Ay kat mangluto kay ti sabali si dam No din mo kayat ti lutok. Ay, masadutak. Manglukatak langan iti dilata. Adda dilata yaw. Adda dita istantay, mga lakalat taditan. Mga lakay mutan tada kay tinakata, darante. Jak makatakdaran. Nakapwesto akong dito sango ti lamisaan kat. Adda sabon niya para labangkal. Ada, Mike. Ada dya abay ti washing machine. Labak man nagitibadok tani, adun timurang ko, awan pagsukatanan. Anya mo dito asabunan? San mga glabutab? Ang lablabutab, Mike. Nabanglupay na ta sa baon. Nabanglo nga, nakabangbang silang arudan, di paglabutab. Nagbasi ti labutab na. Asino gimatang iti dayto asabon na yanggal? Niyan tim ginatang na iti store. Ay, ijay iling amin ti pagkatangan nyo Ado ti pagpilyan nyo ijay. No dita istor lang ay na. Manmano tilako da dita. Kapilitan lang agatangam tawang mga rod pagpilyam. Ala, anong samraitan tay sumot nga rudyad? Ay, hanya pa'y ngay. Wanan Bagbaga mamadya ka nakamataw. Hanya matikas dya nga style nan. Nagsadot. Muwan nga raw. Iso siguro ang nagapada iti inan at takas dya iti ugali na. Kano nga gawi daya? Tsaka mo nagadong matibalon na abado na. Sangasakaw di bado na. Kaya't asawon na ita, mabayag nga agnaad di ti balay. Himpakada na ti panagnad nanditaw. Basta ko na namat nga agbakasyaw. Ngam di na matimbag ano aging katkanaw. Nakasarita mo, di ka bagis mo. Saan pa Ngam gagaraag to ti mapanidya balay da no adawayak. Ay, hanya matikas ka biyagan. Nay, Awan pa'y masida na imasmal. Sardinas, tuyo, tinapa, kanitluglat, masigsida di tuyan. Na, kasita. Sumana umanan ako namlan isot bumalayan. Mala, kasaritak man. Nya, matikas tuyan. Isarding mo man tikas tangar aramidam si kabanjay. Apa yan yung problema maya? Kasano, awan pa'y naimas asidan matangkol. Nabayagan na jak imigo piti sabaw. Tapasig mo't atuyo kan itlog ti paspasidayo kada tao. No kaya't mo tagsiday tinaimas. Agtrabaho ka. Manggid ka. Tapno da pangalamit igatang mo iti sidaam. Ha? Aglablabos ka na. Gaputa agul uli magkamilaan. Agruam ka magtan. Agdabog-dabog di ti balay. Apay si kaya ti bumalay ditaw. Nalipatam samot tan abisita ka laan. Ni, unay kayong matanangkol. Kanakandak ng bisita ti pangibilbilangan nyo kanyak ditoy. Ay, awan ka anakak asadaw, banjay. Ta amin na ka anakak, pasig da anagagad. Kan anda pa nagbainda. Gaputawan kwarta, kaslakuton matan ti pagkitkitaan nyo kanyak, angkol. Nagalas matikas tang aramid yung aulitugan. Agawit ka langan. Tama nga no, nyapay ti maramid kukin ka. Jak kayat ti may lawan. Wanan! Pumanaw akon! Agpada kayo iti ugali ti kabagis yung. Nagalas na ramid yung agkabsat. Jak pagtatak ko ng tagnan dito balayo. Katagyaman na, kadagiti impalpalamot yung kanyak, angkol. Sapay ko tadi kay tumadidigray ti kasta nga raramidan nyo. Abas tagpapanaw kayo latan iti tao. Imbes at tulungan dak, saan tayo rumanda mo? Nay, nagpaili ka magayam ka ba, guys? Wain ka ba, guys?
Ta nasakit ti saka ni ipagmaw. Iso asak ti imay nagpalingkay. Ay way, pasensya ka na, ano pinapanaw ko jay anak mo iji balay. Ay, awan rumbang nga ikidawam iti pasensya ka bagay. Tamok ti ugali di anak ko. Sakit di ati agkid daw iti pasensya. Ita lang amin na maamuak ti ugali na. Pudno gayam ti ibagbaga dagi ti tattao asadot da di nga anak mo. Ay, wun ka bagay. Grabe. Sano saan ama kasi day tinaimas. Agdabog-dabogan. Kahit ayan nan ngay, nagawidan iji balayaw. Saan ka bagay? Diyak mo no napanan namanang. Ay, unak man nung nagawidan. Tay di binaklay na di sa nga sako abado na tiamok, nagdiretso na nagawid iji balayaw. Kaguran nak dayjay. Tanagdakas ti panagkitkita na kanyak. Iso asaan nga agawid dayjay ije balay. Payakas jay da di nga anak mo. Na adik samot nga minan iti ka sa cellphone na. Uwan siguro Jay laagay ay ayam iti cellphone tar aramiden na. Iso ti pagpuypuyatan na. Ay, uray bagbaga nga maawan mo denggan na. Sungbatan nakpay iti baribar. Iso masurunak mo no daduma kabagays. Darna, friend. Tulungan na kuma. Agpakpakasyak. Awan sa balya pagkamangak. Si kalangan tamo ka makatulong kanya. Ala, anya ngay deta nakasako abinaklay mo. Badok, friend. Pinagtalaw dak nga miniji balay mi. Linaksid dakon nga anak. Anya? Ay. Ala anusam dito'y dagus ko, tanalipit. Good for one laang talaga. Wana, talaga kasta. Apay, di ka nag-awawid ije balayaw? Weekend ti panagawid ko. Mabanugak ngamin no agin nawid ak ijay balay. Ta dito yung ngarod ili ti ayan ti trabaho. Agyaman ak nga rod, friend, Nagsaya at kaagayam. Bayam, tainton bumaknangak. Agi patakbirak to iti mansyon ko dito ili. Makipagnaid kan to makanyak. Libre ti panagnaid mo. Ikang kanto iti silid mo. Ay na, di ka pala agsasao iti kasta. Ta mga numasukal. Saan man? Patpatya mo na ita sukal-sukal. Basta, bumaknangak to darna. Hello, ading balasang. Ay, balasang ka pa yarin. Ha? Ay, apay, anyat pagkit kita am kanya kada nasawa na. Sa anak malo siya nga. Ay, kat awan kastay agsigurado, Kaya't kung amin ti makisiningad kan ka, ading. Ha? Nakita kami nga da sa nga ilinidar na akaruba mi. Iso nga'y mayak. Sige, awan oras ko ang makisarita. Kayat mo ti ice cream, ading. Wano pizza ti kayat mo. Ha? Ayan na nga rod. Ay, kain na gumatang, Asinaglang mo dito ti pagkatangan. Uray na, tayo naggumatang. Ay, nangan kan, wano sampay. Sampay nga rod. Tawa mo na masasidaan dito eh. Kayat mo, tayo talangan mangan itirwar. Ilibre ka, ading. Ha? Sige Mabit lang nga rod. Tayo sarak ti pagnanagdan mi. Ngam na San agapot na makikuyog akan kakakayat kamutan Di mo kumaikan iti sa balya kay papananti susurot ko kang ka. Ha? Oo, danag mo na ya. Sa anak mo takasta. Anyamad tan ti kastoy amasangputan. Naggulo diti unag. Agkay wara. Banjay, agring ka man. Kita ang mamad dagiti plato. Mangilngilaw dan. Aginaw kamot Nabambanog na tao ang naggapoy ti trabaho. Ngam kastoy ti masangputan. Ay na, makapa-stress. Pasensya ka na. Kasangsangpot ko ngamin itay. Nabanuga kiso ngayon turog ko pa'y. Hay, saan ang mabalin ti kastoy? Anyamot ti kasta nga ugali mon? Pumanaw ka langan. Tama istrisak no adda ka dito'y dagus ko. Bumangon ka dita, ta pumanaw kan. Unay kamutan! Kunaklano na singpot ka gayam! Ngam nagalas magayam to galing! Gapumulakan ka, iso apapanawang ka. Wan! Natangsit ka magayam!
Kung namalan nakapimpintas mo to dagos mo mag. Saan mga presentable? Nagilat ka nagbangsi. Ha? Ay, no kasta, kayat nak, Vanji. Ay, kapilitan tawang mo sa balya pagkamangak. Kaapak amin natatao dito lubungan. Ay na, nakaragarsakak, Vanji. Ngamin, kinayat nak, oray sa anak agwapaw. Ay, oray sa anak agwapaw, na gwapo mo tibulsak. Ay, oo nga rod. Kanayon mga adot kwartam. Pangalalaam nga iti kwartam. Legal, ti pagsapulak. Imayak lang nagbakasyon ita balay na kabagis ko. Ngam, iti probinsya ti ayan ti balay ko. Ha? Adda balay mo? Ada, nalawa ti garden ko. Iso nga, ado ti kwartak. Diyak pa'y nga rod na singer amin na lakok anatang. No kayat mo, kuyugan lang tayong tag-singer. Kalpasan na, agawid tan iji lugar may. Mayat ka? Ha? Yawid na kon? Katuwa na. Agayan ayat tang arudan. Naimbagi di balay, taawan ka apa mijay. Saan ka nga apapaan, ta ay ayatin ka, Vanji. I love you. Sige Ngam, nay, di nakapagtrabaho na tanay. Ipakpakaw na akon. Awan am mo katrabaho. Uy, matungpal, Vanji, my sweetheart. Hello, nanang. Hello. Naimbag man tay mawag ka. Di mo pa'y replyan dagiti text ko kan ka. Imawagak, takayat ko lang ipakamo nga danobyok. Sino tinubyo ang Vanjay? Ni Freddy Baknang, tanalawa ti dagana dito lugar da. Ken nagagat, nalawa ti garden na. Ay kat nasaya at nakasara ka itinagagat anubyo. Kat ipasyar mo dito'y balay Wen, umay kaminto tapag sasaritaan tayon ti kasarme. Anya nga, di baknangak itan? Siya ka tinagtagibas sityo iday. Imbadbadag kan inrororoman niyo. Ngamita, dandak kalabalay ko. Ha? Doon niya, kita nanang. Tila ibagbag ang panuno mula day ta anak ko. Ngam awan mangirororoman kang ka. Ay, naaklunan niyo ka din. Mala, sige, agawid kami ton. Bye. Agasam, 12 ababoy tinapartay, iti kalkalpas akasar de banjay kabagais. Ngam dandanimot latakim murag. Wen ata nagadumat ti dimmaray. Agasam ta sa nga pulo alugan na partidos ni Freddy at dimmaray ngay. Ala, sana bale. Tinapatag, nalpasan ti kasar. Kasla limas tugmat jay anak mau. Kung amitlan asino na madam iti kasarda, nakabani ka sa mangmanmandar ka na itaglututaw. Ay, Baknang aya talaga ni Friday. nalawa ka no ti talon na. Nalawa ti mula na anateng. Ay, sumat lagayam Ay, kat nasaya at nangayat iti anak mau nga uray sa daut. Bareng maanusan na ajay ka anakam kabagis. Para kan ka, Vanji. Regalo kan ka. Kabarbaro unay na ito. Wow! Agasem, nalpasan ti kasartang maring-regalwan nakpailaan. Anya nga daytoy, binalkot mo matitikas talaunay. Lukatam atap no makitam. Sige. Ni, anya daytoy? Para ga pasamot. Uy, natadam na ito. Kanda iti pa, bunang. Tay basit la bunang tiginatang ka, tapno saan anadagsag. Apay, dagitoy bunang kaskada para gapas ngay. Ananwa dagitoy. Kat usaram Aggapas ka. Agparaspas ka iti tambak. Ken igatangan kanto pa iti sanggap mo. Kaagmulat iti mais. Anya, pagtrabahuan nak, Freddy? Katuwa na. Anyat kayat mo. Agsenyorita ka? Ay, sana mabalin na. Isungarod nga nasawa ka, tapno da katulong kang nagtalon. Nay, laglagi pam. 12 ababoy di na parte hindi kasarta. Ay, manjak!
Masadutak magtalon. Sige, pada samtisan ngagtrabaho, ta makaraman ka kanyak. Makita mo na ti agamgam. Dumanon to'y gum-gum ko di tamuging mo, nagsadot-sadot ka. Awan sadot di ti lugar may. Agtrabaho amin, pati babay. Ngam, sana ka na may titrabaho. Meron kan to Sursuruwa mo. No kasapulan nga iwayway ka akaslanuang ijitalon. Iwayway ka, tapno makasuro ka iti trabaho. Bawal ti sadot dito, Ivan J. Naimbag man, tapi masyar kayo kin ni Freddy dito'y balay, anak ko. Jack kaya tantag subli ijay lugar da Freddy nanang. Apay, Agbatak dito yun. Nagrigat ti trabaho ijay talon. Inal daw ka ngay wayway nak ni Freddy ijay talonan. Sinaaksan. Ay, di nagpadpadasa na sinaan, Ivan J. Ha? Taawan madingar aramidakan ka. Saan ka kinabkabil? Saan ka binisbisin? Wala ngam layat-layatan naman no Jack trabaho. Layat lang na jay. Jak mo tidandanon. Kan isursuro kay tinasayat nga ramidam. Amumat, jak kaya tisadot nga asawa. Nanang, bagbagaan niyo ta anak yaw. No kayat na tisina, idalan mi itiligal. Agpaanal kami. Ngam, isaw, taggastos. Nanang. ay nahavan di anak ko. Agbalbaliw ka nga minun. Ikatumon ti kinasadot mo. Aggagat ka nga minun Saan mat adakas tar aramiden ti asawam? Ta isursuro na kala itirumbang nga aramidem. Nanang. Di ka kat agyaman ta nakatumpong ka itinasingpet kan nagagat nga asawa. Nadlaw ko ananakam di asawam, Fanche. No paluspusam, saan kan amakasarak itikas kan kuana? Iso adi ka nagsadot-sadot, anak ko. Tulungam di asawam amanggad. Ta para matla iti masakbayan nyo, ti aramidan nyo. Talaga akayat ko na sinaan idi ni Freddy ngam no sinaak awamot sa bali apapana. Iso ngay nanusaklatan, tinagtrabaho iti talon. Idi damo talaga permi amarigatanak. Ngam idagbaybayag iniinot motan anay ruwama. Aging gana dan kami iti anak, kat ore dan anak ko, tultulungak lata ti asawak ngagtrabaho iti talon. Kat itay enjoy akong tagtrabaho akadwak ti asawak. Kat gapoy ti kinagagat mi, at dan ornong mi apag-iskwelan to, dagiti anak mi. Alakastan, tigay mo, Vanji. Ala gagayam, ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Sagsagot ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. Katmanan, Merry Christmas! Iti tonggal maysa. God bless! Hello gagayam, kumusta kayo manan? Pakaragsakan ti gayam yo ti makipagkadwa manan kada kayo dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Naimbag nga oras yo amin. Kapadasan ni Kabsat Lenny san napud na nagantin tay drama ita ngam sakbay na nabara pa ya kablaaw kada Jessa Bolos diti Europe ni Juvenal Booking dita Cavite kani Lolita Maganay dita Hong Kong. Kasi mantikuna ni Kabsat Lenny. Dir manang biyanang, adda natalga da trabaho, kat asawak agamgam mulo iti daga. Gaputa siyak da trabaho na anderak launa iti asawak, kat nawaya ka mga ramid iti kayat ko. Tanutob nga rin nak asawak isidir ko adagos ti kawan tinatalga da trabaho na. Kat gaputa na singpot ti asawak, aguli maklatan no kasjay apagsasawak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Lenny, intayon ayan mo nga Ay sus, adan dagi siya kakadwak. Ay, awan mabit lang, agpulbusak langan. Ay, Ramon, mapanakon Kat baka marabyan akmanan, iso nga hanak nga ururayan nga mangan kantulad tan nga siksikan niya. Papanan nyo man ayala ini, bakit? Ada nga rudar ayan mi nga kasar. Kasar tigayam me. Ni, di ka man nagbarbar tagajayan Kita ang basit, bakit? Hanak man nga lapdan iti kayat kong arami dun Ramon.
Laglagi pa mga syakte agsuswildo. Syakte provider iti dato nga balay. Lenny, Syakte profesional iso nga syakte ada trabaho na. Dahil tamat lag mula tararamidem. Awan mat regular nga kay tamid ta. Pasaray mabangkrapan o daduma. Mala, gusto nga Ruden. Sa natila isid-sidir mo bakit? Mapankalatan iti kahit mo apapanan. Naimbag man ta pinalubusan na kanila kay mo, Diana. Saan? Ngam naglibas Nagnaak ijay ridaw ti kusina mi. Aya! Katkasanon nga no sumangpat ka di. Sigurado nga ungtan na ka. Makaamuditan na. Nairwamak mo tin amaungungtan. Tinapatag. Kumpleto tayong agbabarkada. Awan ti absent. Mas dawak mo't ngamin kanyam. Tapay nga hamong anderan di asawam. No siya kakat under ko nila kay ko. Han nga mabalin nga natortoray ngam siya ka ta syakti provider ije balame. Kat naimbaglakin ka taada pagkarit mo at trabaho. Siyak ngay, mangnamnama aklatan iti sweldo nila kay ko. Ay, narigat nga talaga na awan trabaho ti babae. Naimbag nga rutada trabaho. Ay, no kontra-kontra anak di asawak, sinaak ha? Hana ka mabutang tada permanente nga trabaho. Naimbagkan ka tanapintas ti trabaho. Ay na, nakaapapal ka nga Lenny. Saan akas kada kami amang namnama kamilatan kadagiti asawa mi. No aglako-lako akmet, awan mo tikita. Nagbasit, iso ang makapasadot. Sige, rugyan tayo nga rodan ti aghape-hape. Irwaryon, di ginatang tayo nga inuman tayo. Nagbayag ka matanan nga mga ilokate ti radio, Ramon. Ay, pasensyakan. Narinig anak kami ni Tayan. Parbangon mo't ngaminan, Lenny. Alas 12 ni ti parbangon. Mala, sumrekan. Ay, oray sumang patak iti alas 3. Ono alas 4 iti parbangon. Awan bibiyang mo. Ta awan karbang magreklamo. No, si ka ti agtrab-trabaho. Ti agsuswildo. Sige, ung tanak. Ngamhamat nga ron. Siyak matag suswildo. Nala, agsukat ka nga Ruden. Tamaturog tan. Labaranak pa yata kaya't ko ti maturog nga pres ko ti pamagina. Sige, labaranak tapno makasukat akon, Ramon. Nay, bigbigat agsuy-suyaab ka, Ramon. Ay, kasano? Napuyat ak na lang. Saan ka nakaturturog manipod simang put ni Lenny di parbangon. Sumanaumot nga na nabartag. Anya, nabartek manan. Uy, nanang. Kanayunan namot nga Ruden tagbartag. Basta nagkukuyog na nga gagayam. Namnamaam latan na nabartag no sumangpit. Apay ngay akas jay asawa manak ko. Awan samot pa nagbalbaliwnan. Bagbagaam ngamin anawaem. Liklik-ligak pa yung timang bagbagakin ko na nanang. Tano irubat ko abagbagaan. Si Direnak. Awan ka no karbangak amang lapod iti kahit nangaramidan. Taiso ka no tagsusildo. Anya, Nagriat gam ti makatumpong itadda trabaho na babae nanang. Tatila maisid-sidirda. depende mo't dayta iti babae. Saan nga amin kat kasta? Saan mo't akasta jay asawa ti kasinsin mo maestra? Awan trabaho jay kasinsin mo. Ngum na kasingsing po mo ilatakan kwa na. Mababayinak ba igit din ulad duman nanang. Takaslawan sir-sirbi kaya balay mi. Iso adyak agtagtagarin no as ding agsaw ta asawa. Ison samot adi kay maad-addaan iti anak. Takanayon mo't ti panagbartek ni Lenny. Un nga ron. Lukas dya day off na. Kanayon mo tarumwa. Manmanon ti panagbanding minanang. Tad ado ti oras na kadagiti gagayam lang siya kang asawa na. Ala, oray kas jay tar aramidan di asawam. Ipakitam latta ti kinapudnum kan kwa na. Pakitaam latta iti nasayaat.
Taan niya ngay, saan kamot nga rod ang nakalpas iti panagadal mo akas kenkwana. Aggaget kalat nga agmula-mula. Anya ngay nga rod anak ko. Adan tulat tamot panagswertim Ni, sugalan mat ito ayan tayo, Diana. Wen, tadito'y abimak ng jemay sa agayim ta. Di mat kayat mo ti bumaknang. Sigurado nga ta nga bumaknang tayo. Kat padasan talata Isuro na takano ti gahim ta. Kat ada nga rot kwartam ita. Adda tay inted nila kay ko apakitsendak. Kun igatang ko iti washing machine mi. Ngum o sarak pay laeng, tabareng ag triple. Sige nga ron. Ay, asid ganta di gayam tata sa load sudan taman. No anya ti aramidan ta. Leni, nangabak tayo. Naimbag lakit din ta nalaing jay gayam taan ang ipangabak iti kwartata. Wan nga rod. Ala, kaslahan ko nga patyan nga imadudya kwarta. Uray siyak mata. Ay na, saan laamay sa ang washing machine ti magatang ti kwartak itan. Urno am kay di ti kwartam tapag tayo manan no nix. Sige. Ay na, mayat gayam. Kunadang awan bumaknang iti kastoy. Depende gayam dayta iti tao. No agsuswerte ka, bumaknang ka. Ngam no agmamalas ka, uray an-anum ti agtaya, maabak kan tulat ta. Datoy tip mo datoy Ramon. Tapnohang ka nga kaslapim, peman nga awan te makukwarta na. Nagsweldo ka kadimanan, Lene? Haan, ngam na pa nga bakak data. Nag-triple din diya kwarta. Anya, nasumok mo ti kasta. Katman ano kuma, kat kwartak mati pagtatayak. Malaksid ano kwartam ta, isaw agreklamo ka. Ngam kwartak mat. Alam kay di dato yan, ta baka ibabawik. Tip mo data. Tapno nagagat kalata nga agloto iti naimas nga masida. Kita Lene. Narigat ti maali kiti kasta. San ngitag na layon kat mga abak ka. Kaduan na lapta ti pan nakaamak mo. Depende mat ha. Yung kakidagaw no nakalutukan. Mala, mabitla nga raw. Anyat pinalingkim asida inyo ngay, Leni. Aan nga siyak tagpalpalengke, Diana. Nilakay ko. Manipod iti panagpalengke, panagloto kan panaginaw, iso na amin. Aya, nay, imbag man. Akat ano sana taday ta siguro ti kay batugan na. Alangan nga siyak pala ang timang trabaho iti data. Kat siyak lang arudan ti agtrab-trabaho. Apay, awan trabaho na aya. Ije talon Nga manumat lang ti kita na ije ngay. Adamat abasit nga kwarta na no, makalako iti mula na. Ay, naimbag ka pay. Saan ka maparigat iti trabaho iti unag ti balay? No siya, bagik amin at trabaho. Agluto, agdalos, aglaba, agkupin, aginaw, kandagduma pay. Hay, nalipatak pay kit din sante aglaba kan agloto. Tamanipod na kay asawa kan ni Ramon kat hanakon nga aglotloto kan aglablaba. Ay, kat nasingpit nila kay mo ano kasta, Leni. Kat kapilitan na nga kastata deta lang mati aramidan na. Diana, kas ano dato yan ngay? Eh, nakautang ako ni tidakkel ngam hanak mo't lang makasubsubutan. Uray siya nga rod. Ay, inung-ung tanak pa'y nila kay ko. Tanaamuan na ti panagsugsugal ko. Sa payawan makukwarta kun nga tal talaga. Nautangak aminan nga kaubraak. Sa pay ko nga umutangak kanyam. Anyat ipautang ko ay. Kat agpadatamat nga awan makukwarta na. Ay, naminsan lang mat ngamin nga nangabakta. Un nga rod. Ad-adumat ti abakta ng pangabakta. Ay, kasano nga ta dato yun ngay? Adamo nga pagutangan. Adamat, ni Tata Sebio, nabayagan nga agpapautang day dyan. Ay, kasta aya. Uy, jak mo Ay, jak mat ngamin umut-utang edi.
Tadtala nga maibusan na kiti kwarta. Ingkanto umutang kan kwa na. Uray mano, kabailan na nga ipautang dayjay. Sige man nga Rod, mapanakto man, Diana. Tata Sibyo, di ba agpapautang ka? Wen, apay, umutang ka. Ay, uwan ko mga Rod, tata. Kailangan nga mente kwarta. Manututangam. Uray 20 mil no, adya. Sige, ngamasakbay nga umutang ka. Masapol amam am nagiti patakarak nga agpautang. Uwan, tata. Amok datan, taim bagajay gayam ko kanyak. Ikandakit din tani, agdardarasak. Ramon, ayan na di ginatang ko idi nga sapatos mo. Di nga regalo kay di nag-birthday ka. Aday dya para doon, nakadulain. Apay Hamo nga inususar, dayjay. saan tawan mo't pang sarak. Masayangan akong magtamarugitan laang. Usarik to ano ang pagpasyaran ta. Ay, gusto nga rodnohan mo pa nga inususar. Ha? Apay Ilakok pa lang. Anya? Apay nga Na-shortak nga rod iti kwarta. Kat niya kasapulak ko nay. Nangina dayjay nga sapatos kat. Apay? Naibusti kwartam ka po iti bisyaw? Di ure man maibus amin nga kwarta ta kwartak mat. Hangkumat nga daw dawatan kanyam. Pagbambanugak mat ti ibis-bisyok, Ramon. Ay, aglako ka pa yun iti kagawaan ka po iti bisyaw. Kan naamuak ti kinaadot utang mo. Pudno aya. Uwan, agpaiso. Apay, bayada maya. Adaya pagbayad mo. Yung kang arod bayadanan, no, ada pagbayad mo. Kasalamat ka no nga, ada kwarta na nga pagbayad namat. Pangaasim ko ma. Ijamon ti panagsugsugal kan panagbarbartek mo. Nagsingpetak nga asawam. At dakla dito'y balay. Yung sika, sursurum amin ang pagsusugalan kan pagiinuman. Kat talaga nga kasta, ah? Ano sanak, ano talaga nga labnak. Ngam no na umakan kanyak at sinaanak, ayos lang. Awamat mapukaw kanyak. Kabalak mat nga biyagan ti bagbagik. Si ka ati delikado, tano sinaanak at awanan timang pakan kaniyam, Ramon. Ha? Payda ko na, Tata Sabio. Awan utang ko na. Ay, agyamanak. Kunaklano, di kan makabayad, Diana. Inturturod ko tinagdawat iti asawak. Mauray sinirsermonan nakmanan. Kun pasaray layatan nakpayon. Ngumurayan tinapatag, makabayad akon. Jay gayim mo nga'y. Niline. Di mo tagpakita dito yan. Nabayagan ti utang na. Kaano kayo kagbayad rin dyan? Diyak mo tata. Padakmat amang rukurangas day jay. Mais-estresan. Problema na ngamin no sa dino ti pangalaan na iti pagbayad na. Tapat ti dagi jay katrabahuan na. Nautangan na ida amin. Anya? Iba ka man tao may dito balay, Diana. Uray ko man umakisarita. Ngam saan man? Sige, ibagaktukin ko na, tata. Ramon, apay no ag abroad kalaangan. Anya? Apay nga pag-abrodan na. Kasanong nga dagiti mulak. Sapay dandan ni agbunga dagi jayan. Bye-bye amon dagi jay. Basit matla ang ti maalami jay. May mayat no ag abroad kata umutang ta iti pag-abroad mo. Anya? May mayat iti abroad, dakdakal ti sweldo. Ibagam iti asawa ti kapsat mo tatulungan na ka. Ibagbaganan sa idi nga kailangan da iti trabahador iti ayan na, di ba? Wen, ngamjak amo no nakaaladan. Ay, maikawak sa bakit. Maikawak ka mayadayukin ka. Ay, bye-bye Amanda takawa-kawa. Kasano nga umasenso ti biyag tano kasta ka. Ay, problema ka min dagi jay nag-ado nga utang ko. Iso nga makitinulong ka man mat. Uray tadta lang, aga-abroad ka. Kasaritam to nga rodjay bayaw mo anak ko. Agpatulong ka kunkwana. Hun man nanang. Agabrudak man ngagbaysaw. Habang napigsaak pa. Katun addaken ka da ita anak ko. Total, awan metlat anak yo kinni bakit mo. Kentap no makaurnong kamot iti kwartam. Tanay, di kan sapay makaigigam iti kwarta anak ko. San na talaga nanang? Dawan mo ngarud na talagit at trabaho.
Ay, mas asyanak nga rudken ka. Nang runa no kasjay apagsasawan na kanileni. Siya ti ad-adda amasaksakitan no tagtagibasitan na kajay asawam. Nala, baybayan yung dayta. Tanong siya, nairwama kong nanang. Kat, kumusta nga iti panangilakad mo iti papilis mo, Ramon? Good news, Lenny. Umadan inti flight ko. Ay, wow! Mayat nga ron ano kasta. Ay, tapno amom. Perme nga mais istresak nga agpampanunot. Ta agsasalo pang dagijay mang singsingir kanyak iti utang ko. Bayam, tanong makaabroda. Kit makaswildo akong. Pauitan kanto iti pagbayad mo iti utang mo. Uwan man, ta itong pakman kadagijay nagkakarsang nga ro pa dati kwarta nga pagbayad ko kanya dak. Basta sarda nga mo ti panagbisbisyom Uwan, promise Ramon. Ikarek nga per may data. Sana all, di abroad ti asawa na. Hanak man nga papalanta damat trabaho nila kay mo. Apagpulat mo't lano daduma ti sweldo na. Awan mo't maiggamak nukwa. Kat pag-abroad ang matan Kita anak, na minsan lang nga imbagak nga agabroad ni Ramon kat nagtong pa nga dagos. Katata, ada niya abroad. Kat, nagpawitan iti kwartam. Into no agswildo Inton katapusan ka nung agpawit. Hello Ramon, thank you jem pawit mo anya. Nakabayad ka mo siguro na iti utang mo. Talamin anumot na nagpawita kiti kwarta kang ka. Ay, uwan, ngam, agpawit kalata atane, agpa-check up akpay. Ada nga mi nagtubo nga bukol ito'y bakrang ko, kat baka kit dino cancer. Anya, ne, agpa-check up ka Uwan no, agpawit kantumanan, Ramon. Kat, nakabayad kan iti utang mo. Haan pa'y, Diana. Pinauna aklang isuda iti sa gabasit. Pagtayakit diti kwartak, mapantaman ng tadta. Ay, awan mo't kwarta akong Lenny. Siyak ti bahala. Itayaan ka, Diana. Ha? Sigurado ka? Uwan! Basta mapanta niya, tapnada kadwa. Hello, nanang. Kumusta kayo? Nasaya at lata, anak ko. Naimbag man ta nakaawag ka. Wine, tadaman kaya't ko apunkin kada kayo, nanang. At ang amin nagchat kanya. Kat ibagbaga na ter arami dun ti asawak dita. Pudno aya makisugsugal ka nagbarbartak pailaan. Ay, diyak ko makayat ti agsaw. Tadyak kayat ti makabasol. Ngamtangay na amuamong. Wan, pudno anak ko. Saan sapayan nga agaw-awid ijay balay yun o daduma. Anya. Oh, talagang samot nga wan pa nagbalo ni Lenen. Anyan? Mapanala pagbisbisyaw, ti pagrigrigatak akwarta dito eh. Apay nga kasjay, nanang. Nanang, aglinawag tayo man. Apay, Lene. Hanak mo nga pinapawitan ni Ramon nga anak yu iti kwarta. Dinadaldak samat kanyanan. Kadda kayon ti papawitan na iti kwarta. Ha? Ne, saan mo't balasang ko? Ay, iba gayo tagpaisaw. Da kayo ti papawitan na iti kwarta niya. Hangko pa yan nga makuntak. In black nakmatanan. Awanan ti pangkuntak ka kanyanan. Ay awan amok di tabalasang ko. Di ka kumaagpabasulatan. Ken ado ti makakitkita ken ka iter aramidam. Ti panagbisbisyom. Dayta kuma ti panunutam, Lene. Pautangan nak man, Diana. Uray gatang ko lang iti 2 kilo nga bagas. Ha? Ala, apa ya kas tatitsuram? Kas labi na ibay amat ng tibagim. May sistresak ngamin. Naikatak pa yan iti trabaho. Iso nga kasla mabagti takit di. Ala, sapay awan kwarta. Nga mabalin ka nga ikan iti bagas. Amumot ajak makaigigam iti cash. Ay, thank you nga roda, Diana. Ayawanan. Hanakon nga pinapawitan di asawak. Kan nabayagan nga in black nak. Anya,
Abay ngay. Ang kunga mo ada siguro nang dadal kanya ka. Mariribo ka na nga perperme. Kasla mabagtit ang pampanunot. Nag-ado ti utang ko. Ay sus, di mo baybay ang tibagim Di mo itulok ang mabagtit ka. Ay, mabait lang. Tenak mangala itibagas. Ha? Ramon? Ay na, simbangpot ka mo, gaya mo na nako. Wala lang. Diyak imbagbaga ti sa sangput me. Tadyak kahit amamon ni Lenny. Naimbag nga oras yun, Nana. Ha? Kastamot kan kabalasan ko. Adamot ka duwam amasikong asimbangpot anak ko. Ay, wala lang. Iso ni Angel, nobyak. Namaamok ni Jabrod. Anya, malaala, sumra kayo man pa'y. Ay na, jak laing pagarop. Adamot gaya man sa bali anubiam. Wala na lang. Katulagan tayo kumantikal sa amin ni Angel. Ay katadda-kada kayo dayta, anak ko. Apay nga kasta, Ramon. Basta sukat na akmadlatan nga awan gapo-gapo na. Ano ti rason wano makagapo, Lenny? Iso abimao ti panagayat ko ken ka. Gapo iti ugalim. Iso pasensyakan. Anya tinagbasulak kanya, Maya. Nabayagan nga inimempin ko ti sakit ti barukong ko. Kapo ka ti agkakasakit apa nagsasaong kanyak iti. Ti panang tagtagibasit mo kanyak. Diyak limpad padlaw. Apay nga kasta. Siyak ti asawam. Siyak ti kasar mo. Promise. Agbalbaliw akon. Hanakon nga agbisyo. Lading itak, Lenny. Ngamno kaano nga imblock ka iti social media. Dahil jay mutten ti panangisinak kang ka. Isa pasensya ka kuman. Awatan ta kumaasan adata ti na ikari para iti tunggal maysa, Lenny. Nagsaam kan nakaladlading iti nagbalinagasat ko, tengkula sa inakmutan ti lalaki ngayong pagarup ko, amangay ayat unay kanya. Nagkasar nga rod daramon kan tinangisukatan na kanya. Gaputawan mutan trabahok, nagawid ak ijay lugar mi, takaslak, mabagtit ngagmay sa ijay balay mi. Iso ngayon lako mi ti balay mi idi kan ni Ramon, kat nagbingayan mi tinaglakwan mi. Kat itaglaklako aklatan iti merienda dito'y highway iti probinsya mi. Adamat ang nobyo kita nga medyo lumakayan, ken saan ko unay ngay ayatan. Iso nga lang anak na makiasawa kan kwa na, tagkakanat mat ti sakit na. Isa pang panunutak matla ti makisina kan kwa na. Alakastan, tigayim mo, Lenny. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! And your nose para iti script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Hello gagayam, kumusta iti tunggal maysa? Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngagbuyak ka nagdangag kadagiti drama may patpatangata nga manang biyanang kan biyag ti tao at drama. Ket salamat iti kanayo nakadayo. Sakbay man ti drama makablaawa mampay dagiti sumaganad. Da Nelson Bulido, kabayatan ti panagmulmula na iti sibuyas. Ni Aldo Tagi, Ivy Gutierrez kan Mark Jerome Rivera. Manipod man nga rod kanikab sa tesa sa napod na nagan tintay drama kastitiko nana. Dear manang biyanang, naimbag nga oras mo. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag pimanawak iti lugar mi, kat nakipagnaadak iti balay ti ulitag ko. Iso na lang ang tanatayan ni uncle ko, isa ti asawa na ti kabalay kon. Nabayag ang nakipagnaadak kadakwada, iso kasla dadakkel kumutan nida. Siyak tay babae a super arte. Sa anak met asigod anarte. Ngam idin nakanobyo akita da kwartana nagbalinak meten anarte. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Ante Mare, ada kumadawat nga pabor kanyayo.
Anya day tate sa balasang ko. Amok nga nasingpat ka. Agpada kayo iti daddy uncle ko nga asawa nga nasingpat. Iso nga amok nga maawatan nak ante kan. Siyempre, mapatganak siguro. Anya day taya. Kwa, tangay na bayagak matan nga makiiyan kanya yo ante. Kathanak matan nga sabsabali kanya yon. Kasla anak dak matan, di ba? Ate sa. Adda nga minjay na ibaga idi ni uncle idi na biyag payla ang ano kayat ko kano ti agi patakder iti balay konto kat mabalin ka numat ita bakante nga pa sa tilo-tiyo. Ay katuan awan problema dita. Ngamapay, addan aya pagbalay mo. Owen ante addan tajay boyfriend ko ti bahala ita. Anya, Iso nga no mayat kayo nga ito ti pagpatakdaran me, rugian men. panagkunak, nasaysaya at no agkasar kayo pa'y nga umuna, Tessa. Ay, maudi ka no mati kasar ante. Ay, pasensya kan balasang ko, Saan ko maamasa sa irtiriknam, ngamjak mapatgan tikid daw mo. Aging gaadi kay pa'y nagkasar itinopyo. Ay, sige nga rod ante. Ayos lang matkait di. Apay ngamin nga ipilit mo nga ijay ti pagipatakderan tayo ti balay. Kat awan mo't dagam ijay, Tessa. Ada nga rod di imbaga ni uncle ko idi na biyag pay lang. Mabalin ka no ti agipatakder ijay no kayat ko. Ngam ko namat di asawa na nga ang kasarta pay ka no. Bay-bay hamon no di na kayat. At damat ka din nakita kalutay. Barang matawaran pa'y na jay. Ayan na nga data nga banda. Dito imot la lugar. 5 minutos ti mapagna manipod iji balayo kadantim. Ay, mayat nga rod at asidag matlaang. Kaarobatan tumatlaang ni antik. Ay na, napintas to siguro ti pagbalinan ti Aramid abalayo, Maritesa. Ay, uwan na amare. To istores. Kusina kan salas ije baba. Kat pasigmat nga kwarto ije nga to. Kan paikak to iti teres na. Ay, wow! Nagpintasan. Ay, naimbag ka pa At danton balayo kinila kayo mo. Naimbag ata ni Alfonso tinatumpungak. Tano sa bali lang, Baka mangurkura nga sakpay lang nga ginganatad ta. Naimbag ka pa Datayon ton ti kapintasan iti balay dito lugar tayo. Haanmat. Ay, bagbaga pa kit din nila kaya ko nga pa na kano iti swimming pool nga. Haanan ko tagastos lang. Aya, apay, anya trabaho nila kayo mo. Ay, hindi iti komporme. Aya, ay na, nakaapapal ka mare. Napintasan ti biyag mo. Saan kan makipurpurdiya akas kada kani? Ay na, si kamat. Gagangay na Katagbiro kamat ngamin itibak ng atap no pumentas matibiyag mo nga kasla kanya. Ay na, baybay aman tabak nang. Uray saan abak nang. Basta nasingpet kuma. Kun ayaten nak aginggat inggana. Ay sus, praktikalan tibiyag tadtan. Urahan mo nga ayatan basta big time. Aklo nam kait din. Mapraktis mat ni ayat o no masursuro nga kunada. Tessa, honey, mapanakaon. Ay, agananad ka, hane. Agan-anad ka mo, tanay. Kat kano ka manan nga ag-awid ngay. Pinto no may alawas manan, Aywan, ginatang ko amilin na materialis ti Aramid abalayta. Ilutwam to nagiti trabador, wan. Sure, hane. Kan, ato iti alawas mo. Ay, thank you, Alfonso. Honey, I love you. I love you too, Tessa asawa. Magdamagak manen, Tessa. Kaano ti plano yu apa nagkasar iti nobyong balasang ko? Balay nga rod ka no, ti ununan may nga ramidan, ante. Sumarunon to data kasar. Oray saan nga yung grande, Oray simple laeng. Ha? Anyat serbim nga kasar nga no simple laang. May mayat ano yung grande tap no hape. Kan may mayat no anda balay me.
numalpas ti kasarme. Tapno lumasin kami nga dagdagusan. Ay, uwan, hangkayon nga aglutluton niyan, te, taag pa delibra kay ti kanan tayo. Ha? Kakaiso na nga ini kanak di boyfriend ko iti kwarta. Iso nga agpa-deliver tayo man iti kanan tayo. Hangkayon nga aglutluton niya. Ay katala makaamu ka, balasang ko. Lumabasak pa, Maritesa. Ne, papanamanan nga mare. Kat as usual inakmanan makitangdan nga agdalos. Ay, naimbag lakit din ta. Nag-retire ako iti kasta nga trabaho. Uwan nga rod, naimbag ka pa Nakabanikas ka lang dito yung paraangan nyo. Or-orayak ngamin jay impa-deliver ko nga makan. Iso ti ipakan ko kadagi jay agtrab-trabaho. Kanan may matanakan ni antek. Ante, urnungan nyo amin nga murang tayo ta umay aglaba ni Mariang. Apay. Katangda na ka. Hanga kayat gamin na Alfonso nga agbanban nugak. Iso nga ipalabak man nagidya murang tayo. Anya? Kakaiso na nga dahin tadya boyfriend ko nga pagtangdan ko nga aglaba. Saan mo't anarigat at trabaho ti aglaba, balasang ko. Imbes apanangdan mo, urnungan Ay lang. na ante, amok tar aramidak. Iso handak man nga isursuro. Anya pa ilang ti urno nga kaya katadamatan balay may kani Alfonso. Kati agbalin nga anak yun to Isa ganaan nyo. Nila kaya kunti makaamuitan. Iso ti agurno nga haan nga siyak. Anyat serbite itad na nga kwarta kanyak ngay no hang ko nga gastusan. Parparigatak kay din ti bagbagi kaon. Ante, tangay na alpas matan ti balay meka ni Alfonso. Agihan kami ijayan. Panawan na ko, Tessa. Hanga bale, ante, ta si daglang mati balay yung manipod ijay. Kan, haan yung matgamin nga kayat idi nga ito ti pagpatakdaran may ti balay. Ha? Ngamahan nga balin, baka pampanunutan niya nga maditinakam ko. Haan ante. Ti punto, kat nasaysaya at no agkasar kayo pa ko mga umuna. Uwan ante. Sumarunong nga rudeta nga mapasamakan. Sapay masikukan. Kati somat. Igidan mento na dya kasarno pabunyagan mi dato ipas nga ko nga ubiyang. Naimbag nga oras mo tisa. Naidakkel mo tachamon. Uwan leta, dandan ni ak ngamin na ag-anak. Ay, iso mga lagayam. Ay wan, umaya man naglakoy tinateng. Mangkita kan itigatangam. Agdudumaan nateng ti karga ti basket kaw. Adda pang pakbat. Adda pa'y bukal ti kardis di takan da dumapay. Ay, pasensya kan leta ngam ijay grocery ijay multi paggatgatang ako ni tinatang. Ha? May maya mala na ito yata presko. Kan nalalakapay. Ay, han, may maya ti jamol. Tamas presentable nga paggatangan ni ijay. Kan sigurado nga napintas tila ko da ijay. Nalatak nga mul ko naman. Iso nga sigurado nga quality amin nga lako da ijay. Ha? Iso nga pasensya kan niya, leta. Hanak nga gumatang itila ko. Hello, Maritesa. Umayak man naglako. Ni, aglaklako ka matan, Lloyda. Wen, tani, awan mo't pakipurdiyaanan. Iso nga aglako-lako akman kitdi. Anya nga imat dagita lakom. Agduduma, adda sabon, kartib, sagaysay, kun adda pa'y gayang paypay. Di mo't mahilig kang agpaypay. Apag iso, tay paboritom akulor daytoy, violet. Bagbagay mo daytoy apaypay. Ay, hanakon nga agpay-pay-pay. Ha? Ada nga minan aircon me. Iso nga hanakon nga agpay-pay-pay. Anya? Kat usaram ano kasi jay arumwar ka? Ay, damat portable fan nga usarak no kas diya nga rumuwarak. Ha? Ay? Talagaan na upgrade amin na gamit mo na, Tessa. Hanga pa nagpalastog ta, hang ko nga ugalit agpalpalangguad. Ngam, ay, hamat gamin nga maliklik anti pa nagbaknang ko. Ha?
Dahito nga rod wall clock di gatanga mo. Hanak nga agpalpalas to, kunak manan ngam kagat-gatang ko'y tirilok. Iso nga hangko ang kasapulan data. Agbalor ititin kay dati rilok. Dati man ni akitam. Wow! Nagpintas mat day taarilon? Ay, imbag ka pa eh. Talaga aswertem ta nakatumpong ka iti big time nga asawa. Ado ate agkras kanya na. Kanila kaya ko. Ado dagiti agkamkamat kanya na. Ngam siyak ti type na. Siyak ti pinili na. Ta siyak kano lang ti love na. Ay na, nag-cute ti anak mo, Tessa. Nan, ubag man mat. Ay, Hana. Agat lingat ka. Kadigdigos ta anak ko. Bam kay tin. Yung kapay matagdigos Ay, Baka nga may naguyak no makalang abi tinabang si kamot. Sa anak mo't anabang Naglingotak labas Kanhan mo nga iyas asidig tangiwat mo itarupat anak ko Masang awam. Hangkan samat nga nagtutbras. Ay, una yan. Ala, yung kagdigos kit din. No, kayat mo nga maubat anak ko, agdigos kapay niya. Pasensya ka na, hanak nga agin aarte ngam para iti anak ko ti pampanonota. Uy, Tessa! Umay kagumatang iti lako! Ni, Leta! Adamatan pwesto mitiwagwagan ito'y sentro. O no, makitang tangdan kalaang. Sales lady ka ito'y. Abangan, di ni kabagis ko na ito ngam sinublat ko. Di na mangamin kaya atin. Umay kagpili ni tibado ti ubeng. Adutin nyo arrival abado ti maladaga ditaw. Igatangam dyan na mo. Ay, hangko nga pagbadoon ni tiwagwag dyan anak ko, Leta. Ni, napintas mo dagiti lakok. Brand new pa dagita daduma At dapat tag-price da na kita. Labam la dagita. Anan, brand new te, pabado kay dyan ako. Baka nga may nag-allergy no, wag-wag te ibado na. Kailabam, oray malabaan data, wag-wag lagta. Sige, mapanakunta ne. Baka agsangsangit ang dyan ako ngayon, batik ka niya antek. Grabe nga ron tinagbaliwan da di agayim ko. Manipod na ki asawa iti adda mabalin na, Lita. Nalabos mo dahi di atisa. Kunang mailan nakaraman nga niyan. Karugay na pa'y ka dagiti wag-wagala ko kon. Ay na, saan la dagiti lakom ti karugit na? Uray dagiti lakok. Liblib yan na laangan. Upgraded nga min aminin akagawaan na. Ay, sa bagay na pintas mga minji balaynan. Pati taraon na. In-upgrade nan. Saanin nga agsidsida iti saluyot kan okra. Wano anya pa'y anatang dita. Pasig akar ni ti sidsidaan na itan. Di na mo tinasaya at makan no kasta. Nagitinto pa'y nagduma baba nang natang ti kaya da si daan. Un nga roda. Di pa'y agluton tapasig a-deliver dagiti taraon na. Ay, anyan. Nala, biyag na makidi da ita. Narigat na biyangan. Tiladyak magustuhan. Tagibasitan na dagiti lakok. Kadurman na matan. Un nga roda. Kunang matlan asino akabaknangan nun. Nagbaliwan anamin pinsan jay gayim ko. Tessa, kita ba si Ter Aramidem balasang ko? Kanay, makaliplipat kansan. Makaliplipat ngay bagbagayo matante. Wan at nagbalbaliw kamutun. Kunang matlan asino kan akabaknangan, Tessa. Ha? Ado ti mangibagbagaan nagbalbaliw ka kanon. Kadurman mo pa yun, ti makistorya ka dagiti kalukaran tayo. Asino mat ngamin ti hanga madurman. Nagbabangsit da. Handa pa yung agtututbras. Kukursing da. Handa ng agdigdigus. Kita ba si ti panagsasaumbalasan ko. Sana nasaya at ti kastangar aramidam. Paglastog mo mutin ti panagduras ti piyag mo. Sana kasta nasaysaya at matlaang no agtalinaid ka na pakumbaba. Di ka agpalpalanggwad tamaditi kasta. Ay na. Awan bibiyang ko iti bagada. Basta siya hanak agtaktakaw. Hanak agkupkupit. Pagrigrigatan di asawak ti kwartame.
Awan matisagsagasaan mi nga sa bali nga tao. Asino kumadagita? Isudaya ti pakibagayak. No, handa nga kaya ti ugali, kaan lang. Awan bibiyang ko. Hanmat nga isuda ti mang pakpakan kanya. Di isa, bakit? Agawid ka pa lang iya balay dantem. Dua kayo iti anak ta. Ni, apay nga pag-awidan na kay Jengay. Sumangpot kami na kita'y kakabagyak manipon abroad. Kan umay na kiti dadakkel ko. Kat, anya ko mga inumay da. Mayat kay di ano adakid toy. Tapno mamamok matisuda. Iyam amukan tumat laeng. Awan ngamin pagturugan da. Ipausar ko ti silid ta. Tayo jay salas ti pagturugak. Anya, akat umay ka nga ron mat ije balay da antek ah. Datayon ti mapan ijay. Uy, sumarunwag to. Basta umuna kayo ng mapanijay. Di kay pala umay dito iwain. Orayem ti text ko. No mabalin yun ti umay dito balay. Mabasak itay ijay balayo, Tessa. Kunam nga adu ti bisita yu akakabagyan ni Alfonso. Ngam awan mo't adu atao ijay. May samot la babae ti adda ijay. Padak abakot. Ni, ay, baka isunday jeje na nang naante. Apay, di ka mapan ijay. Tapno maam-am mong matye katugangam. Di mon sapay nakit-kita apulos. Ay, talaga nga haan ah. Taada yung matngamin jay lugar da ante. Kating kakitaan ah. Ay, urayak pa'y ati text ni Alfonso. Una na ngamin nga urayak ti signal na no mabalin kon ti mapan ijay unuhaan pa'y. Nay, apay masapul aya. Isumat ngamin ti imbaga na kanyak. Aya, ang madlaw abak ng jay inana sika. No inana day jay ah. Napudaw ken nalukmag a babae. Di kulor ti buok na. Ken nagado ti alahas na. Aya, Kaslamot dunya ti langana. Apay, talaga abak ng Alfonso. katuan ah. Ta nakapatakder kami nga ro diti balay me ante. Kat kaano nga'y ateksan na ka ni Alfonso. Wano data ti pumasyar ijay. Tapno maam-amok mo ti ina ti asawam. No nga'y agungat na Alfonso. Awan pa'y matgamin text na no mabalin konti agawi di jay. Ay bye-bye ang tateks na. Mapantakit di. Mga wita iti nateng apasalubong ta ken prutas. Naimbag nga oras mo kabsat o may kamiman. Ha? Asino kayo? Asawa ni Alfonso to'y kadwa. Kaanak ka. Di Tessa. Ken anak dato'y ubana. Ay, Ha? Asawa? Salawasaw kamat abak-bakatan. Ha? Anya nga asawa? Katno siya ti asawa ni Alfonso. Anya? ni, Alfonso! Umay ka man ditoy! Alfonso, honey! Ibatan na, Alfonso! Kandi mo papanawon dagidya at tao. Tasaan kami pa'y analpas. Hari, agparbang ka kuma. Anya ka kari. Pimanaw dalang arunan. Apay alinuko na, Alfonso. Hani, jak ay ayatan da dya babae. Si katilav ko. Nangagmumad, si kati pinilik. Jaklain pagarup amay turod mo nga aramidan ti kastoy kanyak, Alfonso. Pakawanan na ko, mahari. Promise, sana na maulit na dyan. Si kati love ko. Si kati pakasarak. Pakawanan na ko, pangasim. awanan ba'y na dyan Alfonso? Inalilaw na kante. Ay, naklaatak mo't itinaduktalak balasang ko. Jak ninamnama akastoy ti mapasamak. Kasano kami ni anak ko ngayon, te? Ay, isumot la adi na ka maikasar. Tanda mo gaya masawa na. Diyan mo daramid akon. Mabayin akon nga rumorit to balay. Ala, nadamag mo ti may papankan ni Tessa? Wulita. Ala, asino ti mangi pagarup akas ti pagtungpalan ti amin.
Ala, kasla jackpot dyan si ka. Kat, adapay lang at tadagi dyan nga agasawa ije balayda. Adamo nakapaskil ijay gate da for sale. Ah? Ilako dan jay balayda, Tessa? Balay da Alfonso ko ah. Wen, ilako da siguro na. Ay, bak nang gayam at talaga di asawa na Alfonso. Isukan no tinaggastos iti da di balay. Ay, isumot lagayam ah. Ala, kaasimot ni Tessa ah. Isong tinayaw awan. Wang nga raw. Ay na. Nagmayat ka kuman na sidir-sidirin. Kapoy ti kinalastog na itinapalabas. Saan man langan, nakasimot. Ala, baybay amon lita. Di mon sidirin. Andi ngayon takit di nga oray kas di timpakpakita na iti kanlabas. No kasta, nalakon jay balay da Alfonso, Tessa. Ay, uwan Lloyda. Iso nga sa balin tagi iyan ijay. Jay nakagatangan. Ay, kat, kasanon ti anak mo. Anyat ko na ni Alfonso nga eh. Ang ko pa'y nga nakasao. Tama ni pud idi may di asawa na kat hanan nga nagparparik na kanyak. Hanakon nga pinag-ano. Kaslaan na kami nga mamoy ti anak ko. Kat, jay la suporta ti anak yu kumaa ti kamatem. Ang ko nga rodan nga makontak ni Alfonso. Ay, anyan. Una yun tinagtungtong palam, Tessa. Alam ala, di ka mapukawan itinamnama gayam. Panubok la day ta itibiyag mo, mare. Agyaman na ka, mare. Kaslak pa yung lumnad itibain kanya yun. Kababain na gadyain sa usawang ko ini kanya yun. Naggapuam, Tessa. Napanak gimatang itiba doon ni bebe, ante. Nay, nagadumo dagita ginagatang mo. Naimbag man taad da gatang mo. Ay, nalakala ang dagito, ante. Ta, segunda mano amin dagito, eh. Ha? No kasta, kayat mon tiwagwag. Kapilitan ta iso lang matinala ka. Awan mat igatang ko iti brand new. Tawan mat pangalaki ti kawartak. Ay, ayun na. Tabi na ibayan na kayon ti ama ti anak mo. Kan saan na matgayam a kwarta tininted na idikan ka. Kwarta ti asawa na. Wen nga rod Kababain ti pakasarsarita ak ito ante. Mababain ak kadagiti tattao. Karkaro dagiti inis small ko idi. Ala, pagpampanunutang dayta, balasang ko. Daytan ta ibagbagakan ka idi. Narigat nagpalpalastog. Anya ngay ita, di mo ninamnama akastoy ti pagbanagan nyo nga agina. Ngamanya nga rod, napasamaken. At daditan, iso nga aklo namon ti amin. Ay, agawit kami ni Ije probinsya ante. Tama ba inakid to yan? No, lumabas sa kay Gestor. Siyak, tikit kita anda. Agsubli ako ni Ije probinsya ante. Iawit ko ta anak ko ijayan. Katadakan ka dayta Tano siyak, okay laang mo't no agnaid kayo lata dito'y balay. Ay, kayat ko mababainak nga ron ito nga talagan. Iso nga agawit kami ni Ije probinsya ante. Nagawid kami nga ro diti probinsya mi kat makitang tangda na kamakilaba kat nagdalos tapno daygatang ko iti kasapulan ti anak ko. Nagrigat gayam tagsao iti patapos ako nada. Tanarigat ti manglamot iti bukod asarita. Nagnakmak day dyan na pasamak kat pagbababawyak iti kastaunay. Alakastan ti gayim mo, Tessa. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos, pare ti script kan pare ti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.